Befek. Raha tavandragnanareo donc moramora zalajo zalahy karaha gn'edandrako manafy tamoregny taony moaly edy ya kaza to aminakahy zalajo zalahy tsy azoko nay tegnanakahy zay koa tsy mitipika midaka olo manorotoro mamakinay ty na dia zay jo mba tsy jova fiarahamonina fa ndraiky antsika iady amin'olo zalajo ha anao koa agnaty anjary karaha edy manafa anao kaza dedy araiky aminakahy anao ndraiky hazo kokoa anao azoviko marô manafa avy karaha mivoavoatsy hainao nino akory ipipiko rô azo to zalajo ndraiky antsika iady amin'olo zalajo fandraka mafahininy zabo karaha ty zesy ty nino ha tsy hitanao edy malalagna io mana azafady zalahy azafady fidifidiana olo anaovanao mahamay azafady zalahy azafady za zay mbala sôfo mana fopodiana anao aza to ro jo zalava ro tsy masaky anao vatsika ody zalajo anao niany koa nipody nitorotoro kovakivakiako dakidakeko atreko vaky adala ho Azala manako tsy sakinao manga marizy la raha nataony ziny tsara tsy saky zalahy fa olo fahitana fa adala anao agnara-dalagna anany koa aleo fa antsika mandeha koa za la tsy tiako zalahy koa zay fody basa aleo zindipidianantsika joty nanonganinakazy ndraiky aleo ndipidianantsika navy zalahy ro manafo jo navy ambarako navy ke ro zalahy avy ry jo aya ha manafo ambesanareo iaro anao nagnano bebe vavatarigny ha izy manao izy igny ambarako tsy anao zafady za tsy haiko amango tsy haiko vangoeko ndraiky anao fa izy mara olo haiko be karaha igny zafady za tsika mara olo fa ka haiko anao mazo taia manezako zo anao amarazy ambesagna zava zagna zazy nao nipetraka tandrafany jo feno helo igny aza to zalahy izy aza to zalahy namako zalahy aza to zalahy namako zalahy izy edy zalahy jo edy zalahy fa nivolagniko taminao izy teo izy edy zalahy anao volagna za zegny hoe za zegny hoe izy ndraiky ne manafo za tsy zana mahavozo olo karaha igny fa dady nefa nivolagny mbala mahazo ilantsika izy igny zananjare